Zɔ pastor akpe kafukafu na Mawu. Emmanuel le teƒe sia. Wò ɖela le mía dome. Wò dɔyɔla le afi sia. Mawu li kpli mí. Akasi wò agbe ŋuti. Mebe atrɔ agbewò wòazu nyuie. Dɔléle sia dɔléle nu vevi wɔame sia nu vevi wɔame yi ke le agbo me fiẽ sia ye koe nye fiẽ sia. Akɔ wo katã dzoe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Fofo, míede akpe eye míeyra ŋkɔwò. Mawu gã ye nènye. Mawu triakɔ, ŋusẽtɔ, amenuvevetɔ, ŋutikɔkɔe Mawu. Míele bia eye míeva le wò ŋusẽ gã la mea. Ka asi ame sia ame ŋuti eye nàtrɔ agbe sia agbe eye nàwɔ nukunu le agbe sia agbe me fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa o Aƒetɔ bena afii kpakple le afi sia afi ame aɖeke ŋutɔ manɔ to dzi ase nyawo kaka aganɔ abe aleke wole tsã ene o. Eye ne eme nenyo na luʋɔ sia luʋɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míede akpe na wò elabena míeka ɖe edzi be ɖoŋtsi asu mía si le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míedo gbe ɖa le. Akpe na mi, Mawu neyra mi miate ŋu anɔ anyi. Míegava eye míele do Emmanuel ɖe dzi eye míexɔ Emmanuel dzi se eye míekpɔ trɔtrɔ to Emmanuel dzi. Mawu li kpli mí le dzinu wuievelia ya me le dzi si ke kpakple takpekpe ya mea, mísɔ ta ɖo nya e, ta e, míɖo ta ɖe Emmanuel dzi tututu eye egbea Míele kpɔ Immanuel, Mawu nublanuikpɔla, amenuvevewo katã ƒe Mawu nublanuikpɔla. Mateo ƒe agbalẽ tagbã kpukpui blaeve-vɔ-ɖekɛ adi ŋutsuvi eye nàyɔ yeƒe ŋkɔ be Yesu. Ame ɖe nedo ɣli gblɔ be Yesu! Elabena eyae la ɖe yeƒe dukɔ la tso woƒe nu vɔ̃wo me. Kristo va ɖo, yeƒe ŋkɔe nye Yesu, eye meva bena ɖe wòali asi kpo me na nuvɔ̃wɔlawo, ado dzi ƒo na nuvɔ̃wɔlawo bena wòaɖo yeƒe fiaɖuɖu anyia? Eva bena wòaɖe eye wòaxɔ na amegbetɔ eye ame yiwo katã le nu vɔ̃ mea, wòaɖe nu vɔ̃ ɖa le woƒe agbe me eye wòaɖe wo ɖa le nu vɔ̃ me awɔe na wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eva be yeaɖe ame, eva be yeaxɔ ame, eva bena ɖe yeaɖe mí tso nu vɔ̃ me eye nu vɔ̃ le dzi ɖum le agbewò me. Ne nu vɔ̃ kpɔ ŋusẽ ɖe agbewò dzi eye nu vɔ̃ eva tsɔ agbewò kekem dzia, wòe zɔ kaka elabena Aƒetɔa aɖe wò le zã ya me eye aklɔ mewò eye Aƒetɔ la le yeƒe ŋusẽ kpakple yeƒe nublanuikpɔkpɔ mea, atsɔ ɖeɖekpɔkpɔ ya na wò eye wòaɖe wò tso nu vɔ̃ me. Ele ɖe wò ge loo. Yesu aɖe wò. Mebe Yesu aɖem. Eye le kpukpui blaeve-vɔ-velia me, egblɔ na mí bena, Ke esia katã va eme, bene woawu nya si Aƒetɔ la gblɔ ɖi to nyagblɔɖila dzi la nu bena, Kpukpui blaeve-vɔ-etɔ̃lia, Kpɔ ɖa, ɖetugbui si menya ŋutsu o la le fu fɔ ge, ɖetugbui si menya ŋutsu o la le fu fɔ ge. Ate Biblia, ne Biblia le gbɔwò le afi ma, woagblɔ bena, menyi be me nenema gblɔ be nyɔnu afɔ fu ao, me nenema ye o. Nyɔnu afɔ fu. Mikpɔa, ame aɖewo lia, womexɔe se o. Womexɔ dzidzi ɖetugbui ƒe fufɔfɔ adzi via, womexɔe dzi se o. Eye Aƒetɔ la egblɔe, eye Mawu ƒe dɔlawo dzi be míase egɔme, eye dziƒo dzi be míase egɔme bena ɖe Yesua, yeƒe didia ɖe, ɖetugbui yi ke menya ŋutsu o ye fɔ fu, meva yi de ŋutsu gbɔ o, vɔa Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋusẽ eva tsɔ edzi do vɔvɔli ɖe edzi, eye wògblɔ bena ɖe, Kpɔ ɖa, ɖetugbui si menya ŋutsu o la ale fu fɔ ge eye wòadzi vi ŋutsu. ŋutsuvi eye nayɔ woayɔ yeƒe ŋkɔ be ame aɖe negblɔe mase Emmanuel si gɔme enye Mawu li kpli mí. Yesu Kristo, Mawu ƒe tenuvi la, enye Mawu eye wòva bena wòanɔ anyi le mía dome, wòanɔ agbe le mía dome. Eye ne Yesu le mía domea, ele mía domea, egɔme bena enye ɖela. Ne le mía domea, enye dɔyɔla, enye gaɖela. Ne le mía domea, yenye nuwo katã wɔla, enɔna mía dome kpakple yeƒe kɔkɔenyenye ƒe ŋusẽ eye wòkɔna ame ŋuti. Mawu le amegbetɔ me eye nu yiwo katã nèhiã tso dziƒo, enu yiwo katã nèhiã tso Mawu gbɔa, Yesu awɔe na wò le fiẽ sia elabena ye nye Emmanuel si gɔme enye be Mawu li kpli mí. Emmanuel, Mawu nublanuikpɔla kple amenuvevewo katã ƒe Mawu. Enu tɔ̃ ye míle akpɔ kafi ne míado gbe ɖa. Enu gbãtɔa ye nye Mawu nublanuikpɔla kple amenuveve na ame sia ame. Amenuveve na nye, na wò, na nyɔnu ma, na ame sia ame. Mawu nublanuikpɔla, Mawu dɔmetrɔtɔ, Mawu nyuie ma, Mawu ma yi ke nyɔ eye menye Mawu yi ke tsiana ame me o. E, e, eƒe amenuveve li na mí katã eye evelia, yeƒe amenuveve gbogbotɔ kpakple dɔmenyonyo na ame yiwo te ɖe anyi yeƒe tete ɖe anyi ɖe alo vevesese fuwɔame aɖe ele ame aɖe dzi ame aɖe yi ke le to dzia fuwɔamewo ma edzo mebe ɖe vevesese nyawo dzo mebe ɖe vevesese nyawo dzo nukunu ƒe dɔyɔyɔ eva agbewo me gaɖeɖe nukunutɔ eva agbewo me elabena yeƒe amenuveve yi ke dzi ɖe edzi kpakple dɔmenyonyo na ame siwo katã ƒe dzi gbã. Eye etɔ̃lia, Mawu ƒe amenuveve, Mawu Ŋusẽkatãtɔa ƒe amenuveve yi ke ɖe eɖokui ɖe go. Mawu Ŋusẽkatãtɔa ƒe amenuveve yi ke ɖe eɖokui ɖe go enye Mawu Ŋusẽkatãtɔ. Esu te le eɖokui si eye ŋusẽ le esi eye yeƒe ŋusẽ meɖo seɖoƒe o. Eye le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ dzia, kuxiwoa ekpɔ ŋuɖoɖo. Gblɔ bena ɖe le Yesu ƒe ŋkɔ dzia, kuxinyewo kpɔ ŋuɖoɖo. Dziƒo neɖo kpe dzi na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Enu gbãtɔa ye nye Mawu nublanuikpɔla kpakple amenuveve na ame sia ame. Mina ne míakpɔ Yohanes eta gbã kpukpui wui adelia eye le yeƒe kpukpui wui adelia, kpukpui wui adelia, elabena tso yeƒe agbɔsɔsɔ me, yeƒe agbɔsɔsɔ me, ne le va Aƒetɔ la gbɔ, eye nèva Aƒetɔa gbɔ le fiẽ sia la, nàxɔ Mawu ƒe agbɔsɔsɔ. Gblɔ be, Maxɔ Mawu ƒe agbɔsɔsɔ. Maxɔ nu tso Mawu gbɔ. Ne le nye tso wò dzi blibo me, tso wò dzi ƒe gogloeƒe, bena Mawu metsiana ame me o. Mawu menye ameŋkumekpɔla o. Mawu maɖe nu yi ke Kristo wɔ le atisoga ŋuti le Kalvaria, Mawu maɖe dzo o. Ame sia ame le afi sia afi, ame aɖeke meto le eme o. Nu vɔ̃ la gãtɔa kekeake eye ne nèle va ye Aƒetɔa gblɔ bena ɖe ame si va ye gbɔ la, yema anye o, elabena agbɔsɔsɔ le esi eye yeƒe agbɔsɔsɔa ele abe atsiaƒu ene, ele abe tsi yi ke le atsiaƒu me ene, esɔ gbɔ ale gbegbe bena wò nàte ŋu ava eye nye tsã mate ŋu ava eye ame sia ame akpɔ etɔ, elabena le yeƒe agbɔsɔsɔ me la, mí katã míexɔ amenuveve ɖe amenuveve dzi. Egblɔ na mí le kpukpui wuiadrelia me, le kpukpui wuiadrelia me, elabena wona se la to Mose dzi, amenuveve kple nyateƒe la va, amenuveve kple nyateƒe la va, amenuveve kple nyateƒe la va to Mawu ƒe nyateƒe mavɔa, eva to Yesu Kristo dzi. Amenuveve su mía si to Yesu Kristo, Immanuel, Mawu nublanuikpɔla, Mawu dɔmetrɔtɔ, Mawu ŋusẽwokatãtɔ. Amenuveve ma esu mía si eye ne esi nèva ta la, amenuveve ma age ɖe agbewò me. Fiẽsi ya enye amenuveve ƒe fiẽsi na wò. Fiẽsi ya ye nye fiẽsi yi ke ɖeɖekpɔkpɔ asu asiwò to amenuveve me, dɔyɔyɔ asu asiwò to amenuveve me, To Mawu ƒe amenuveve mea, agbe age ɖe mewò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Egblɔ bena, Amenuveve kple nyateƒe va to Yesu Kristo dzi. Egblɔ na mí le kpukpui wuienyilia me, le kpukpui wuienyilia me, egblɔ bena, Ame aɖeke mekpɔ Mawu yi aɖeke yi kpɔ o. Tenuvi si le Fofoa kɔme la, Ema ye nye Mawu Vi, emae nye Yesu Kristo, emae nye Immanuel. Tenuvi si le Fofoa kɔme la, eyae gblɔe fia mí. Mawu ƒe amenuvevea ge ɖe míaƒe agbe me. Amenuvevea etsa ka mí kpakple Mawu, eléa avu le mí kpakple Mawu dome eye Mawu ƒe ŋusẽ kpakple Mawu ƒe dɔmenyɔnyɔ Mawu ƒe ŋusẽ yi ke wɔna nu ege ɖe míaƒe agbe me, elabena míege ɖe katsatsa me kpakple to amenuveve me. Le Tito ƒe agbalẽ ta eve, maxlẽ tso kpukpui wuiɖekɛlia dzi, Tito ƒe agbalẽ ta eve, kpukpui wuiɖekɛlia, Mawu ƒe amenuveve si hea kɔkɔ vɛ na amewo katã, elabena Mawu ƒe amenuvevea ɖe, amenuvevea mehena nu vɔ̃ vana míaƒe agbe me o loo o o, elabena ɖe, Menye esi ke esime nège ɖe katsatsa me kpakple Mawu ƒe amenuvevea ye nu vɔ̃ la nɔa agbewò me ao. Nu vɔ̃ mehena makɔmakɔnyenye vana ame ƒe agbe me o. Mawu ƒe amenuvevea ɖe mehena nu vɔ̃ɖi va míaƒe agbe me o. Mawu ƒe amenuveve si ke he xɔxɔ vɛ na amewo katã ahe xɔxɔ vɛ na wò tsã egbea. Mebena ɖe amenuvevea atsɔ xɔxɔ vɛ na wò elabena ɣesiaɣi yi ke Mawu ƒe amenuvevea ege ɖe ame aɖe me, fi sia fi yi ke Mawu ƒe amenuvevea va yi ɖo la, ehena xɔxɔ vana afi ma, etsɔna ɖeɖekpɔkpɔ vana, etsɔna agbe yeye, etsɔna dzimetɔtrɔ va gena ɖe agbe ma me. Fiẽsi ya ye koe nye fiẽsi ya. Mebe tɔwò ye loo, mebe fiẽsi ya tɔwò ye. Mawu ƒe amenuveve, elabena Mawu ƒe amenuveve la ɖe eɖokui fia hetsɔ xɔxɔ vɛ na amewo katã. Eɖe eɖokui fia amewo katã. Wò ya womeɖe wò ɖe vo le eme o, negbe wò ŋutɔ koe aɖe ɖokuiwò ɖa le eme. Womeɖe wò le Mawu ƒe amenuvevea me o, negbe wò ŋutɔ koe aɖe ɖokuiwò ɖa le eme. Elabena egblɔ bena, Elabena Mawu ƒe amenuveve la ɖe eɖokui fia hetsɔ hetsɔ xɔxɔ vɛ na amewo katã kpukpui wuievelia. Egblɔ le kpukpui wuievelia me, eye wòhea mí, eye wòhea mí bena míagbe Mawu mavɔ̃mavɔ̃ kple xexea me nudzodzrowo. Nu kae nye Mawu mavɔ̃mavɔ̃? Agbenɔnɔ yi ke to vovo na Mawu tɔ. Mawu enye lɔlɔ̃, amegbetɔa enye kelele. Mawu enye kɔkɔetɔ, amegbetɔa enye makɔmakɔtɔ. Mawu enye ame yi ke me nu vɔ̃ mele o, gake amegbetɔa enye nu vɔ̃ wɔla. Ne nu vɔ̃ le agbewò me, ne lɔlɔ̃ mele agbewò me o, ne kelele ye le agbewò me, afi yi ke dzidada le agbewò me, Ne nyateƒetoto mele agbewò me o, wònye amebeble ye le agbewò mea, ema ye nye Mawu mavɔ̃mavɔ̃. Azɔ Amenuvevea va ɖo eye amenuvevea efia na mí nu bena ɖe míagbe Mawu mavɔmavɔ kple xexea me nudzodzrowo eye míanɔ anyi le ɖokuidziɖuɖu me. Ame yi ke gblɔ a mikpɔ Mawu ƒe amenuvevea nana bena ɖe míenɔna agbe le ɖokuidziɖuɖu me ye. Amenuvevea matutu wò bena ɖe nànɔ nu vɔ̃ ƒe agbe o. Amenuvevea mawɔe bena nànɔ dzrewɔwɔ ƒe agbe o, kelele ƒe agbe o. Ao, gake Mawu ƒe amenuvevea ɖe, mienya ɖe, ame aɖewo gblɔna bena ɖe, amenuveve, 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 eye amenuvevea fia na woawo ya be woava wɔ nu vɔ̃. Ema menye Mawu ƒe amenuveve o. O mi mexɔna amenuvevea bena míava wɔ nu vɔ̃ o ɖe. Amenuveve mele Satana si o ɖe. Satana yomedzelawo katã ɖe, wowɔna nu vɔ̃e. Amenuveve mesu wo si o. Eye amenuvevea gena ɖe mía me bena ɖe míanɔ agbe dzɔdzɔe to Mawu ƒe agbe yeye yi ke age ɖe mewò. Amenuvevea afia wò bena nàgbe Mawu mavɔmavɔ kple xexea me nudzodzrowo eye míanɔ anyi le ɖokuidziɖuɖu kple nu dzɔdzɔe, nu dzɔdzɔe, nu dzɔdzɔe wɔwɔ. Ye gɔme ɖe? Ye gɔme be Mawu ƒe agbe le amegbetɔ me. Mawu ƒe lɔlɔ̃ le amegbetɔ me. Mawu ƒe dɔmenyɔnyɔ le amegbetɔ me. Mawu ƒe dzi le amegbetɔ me bena míanɔ agbe le ɖokuidziɖuɖu me, míanɔ agbe dzɔdzɔe le nuwɔwɔ me kpakple Mawu sosroɖa me. Esia le eme va ge. Mebe le agbo mea, ava eme le agbo me. Mebe aƒelikawo wola kpɔ wò ɖi, ye wola nyae bena ɖe o trɔtrɔ ɖe ge ɖe ame ya ƒe agbe me. Trɔtrɔ ɖe va agbo me. Mebe xɔ̃wòwo akpɔ wò ɖi. Nekpɔa, hadɔ ame yiwo kpakple mi wɔna nu vɔ̃, wola gblɔ be o mía katã wɔna nu vɔ̃ aɖe dzoe, mía katã nɔna agbe baɖa aɖe dzoe. Fifia ɖe, leke nu ke va dzɔ ɖe dziwò? Mèganye ame madzɔmadzɔ vɔa nètrɔ zu dzɔdzɔetɔ. Mèganye hadzelɔ vɔa nènye ame ke ɖɔ mo xexi. Le be nu ka ŋuti o? Wobe o, le be o be amenuvevea ge ɖe agbenye me. Wobe amenuvevea ye ganye ka hã? Ye le be amenuvevea ye nye ŋusẽ yi ke trɔna ame ƒe agbe. Eye trɔ agbe o. Eye azɔ la, le kpukpui wui enelia mea, ame si tsɔ eɖokui le le mɔkpɔkpɔ kɔkɔe ɖe le asiwò, mɔkpɔkpɔ ɖe le asiwò, eye le le kpɔ mɔ na mía Mawu gã kple mía Ɖela Yesu Kristo ƒe vava. Enu ma ŋuti ye trɔtrɔ ge ɖe agbewò me, elabena Ɖela ege ɖe míaƒe agbe me. Egblɔ bena, Kpɔ ɖa, mele tsitre le ʋɔtrua nu, eye mele eƒom, ne ame aɖe se gbenye, eye wòʋu ʋɔtrua nam, eʋu yeƒe dziʋɔtru nam la, ebe nye la mage ɖe eme le egbɔ, eye ma, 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 maɖu nu kpakplii, eye eya hã aɖu nu kpakplim. Eye Mawu ƒe amenuvevea ɖe, gbã ɖe, eɖena ame, etsɔna ame ƒe nuvɔ̃ sɔ kena ame, eɖena ame ƒe agbe, eye wòtrɔna agbe wò wòzuna nu yeye. Le nya egawɔe neke le kpukpui wuienelia me, ame si tsɔ eɖokui xena ɖe mía ta. mí katã ta. Etsɔ eɖokui xena ɖe mí katã ta bena yeaxe fe ɖe mía ta axɔ mí atso sedzimawɔmawɔ katã me. Enu yi ke wòwɔa ɖe ye nye bena ɖe ekpɔ agbewò ƒe kɔna ɖe kpekpe me eye nu vɔ̃ vi alo nu vɔ̃ gã yi ke le teƒe ma, nu vɔ̃ yi ke nye dzɔdzɔmetɔ, yi ke nye amegbetɔwo katã tɔ alo yi ke nye nu vɔ̃ ma me alo nu vɔ̃ yi ke nèva wɔna vlavo Ɖela Imanuela nege ɖe mewòa, eɖena mí tso sedzimawɔmawɔ katã me, eye bena yeaklɔ dukɔ si doa vevie le dɔ nyui wɔwɔ me la ŋuti. Elabena ale gbegbe bena azɔ la, nèle eme, eye yetsã le mewò, eye agbe yeye ege ɖe mewò, eye agbe yeye ma anɔ kle le teƒe sia teƒe, le afi sia afi, le agbewò ƒe go ɖe sia ɖe me, ne le le aƒe me loo, alo nèle dɔwɔƒe, alo nèle asimea, afi sia afi yi ke nèlea, Mawu ƒe amenuveve ma yi ke ge ɖe agbewò mea, ela kɔ ŋutiwò, ela klɔ ŋutiwò, eye nànye dukɔ kɔkɔe yi ke bi hena dɔ nyui wɔwɔ. Ela wɔ mí bena míasɔ gbe hena dɔ nyui wɔwɔwo. Nènya ɖe? Kafi nàva Aƒetɔ la gbɔ, kafi ne Mawu ƒe amenuvevea nage ɖe agbewò mea, ne, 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 nèbina wɔna nu gbegblẽ, enu gbegblẽ wɔwɔ nèsɔ gbe wɔnɛ, eye kpakple wò susu blibo, kpakple wò nugbledede blibo le ŋdikpa dzi alo fiẽkpa dzia, nu yi nèwɔna ye nye nu gbegblẽ, ɖoɖo yi nèwɔna ye nye nu gbegblẽ, eye nèbuna susu so enu gbegblẽ ŋuti. Le ɣeyiɣi ma mea, amenuvevea mekpɔ le asiwò o. Azɔ yi ke amenuvevea. ge ɖe agbo me, yi ke Mawu ƒe amenuvevea ge ɖe mewò eye wòle tsi na wò, klɔ mewò eye wòtrɔ agbewò kekekekem ma, azɔ amenuvevea wɔe bena nàdo vevie dɔ nyui wɔwɔ. Enu ma la va eme le agbo me fiẽsi ya. Le Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia ta asieke, maxlẽ tso kpukpui enyilia dzi, Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia ta asieke, kpukpui enyilia, Eye Mawu ate ŋu ke ŋusẽ le Mawu si bena amenuveve katã nagbã go na mi. Mebe le fiẽsi ya, ŋusẽ le Mawu si. Mebe le fiẽsi ya, ŋusẽ le Mawu si. Le nɔnɔme yi ke me tom nèlea, ŋusẽ le Mawu si. Ebena ɖe, ke ŋusẽ le Mawu si bena amenuveve katã, amenuveve katã nagbã go na wò. Egɔme bena le agbewòa ƒe go ɖe sia ɖe yi ke hiã Mawu ƒe amenuveve, yi ke hiã asitɔtɔa, Mawu ŋusẽ le esi bena wòana amenuveve katã nagbã go na wò, nagbã go na mi, nagbã go na mi bena miakpɔ agbɔsɔsɔ blibo. Biblia le gblɔ bena ɖe amenuvevea mevana tɔe, tɔe, tɔe ao, vɔa ebena ɖe Mawu ƒe amenuvevea bena amenuveve le asinye, nyemate ŋu agblɔ nyateƒe o, amenuveve le asinye, nyemate ŋu anɔ agbe dzɔdzɔe o, amenuveve le asinye, vɔ amenuveve viɖe le asinye. Ao, me nenema o. Ebena ŋusẽ le Mawu si bena wòana amenuveve katã nagbã go na mi, amenuveve katã nagbã go na mi, elabena bena miakpɔ agbɔsɔsɔ blibo la katã le nu, nu sia nu me ɖaa si mebe amenuveve ya va ɖo na wò, amenuveve ya va ɖo nam. Mikpɔa, ne mígblɔ bena ɖe mikɔ asi yi dzi ɖe, menye be nya gbɔlo koe wònye míle gblɔ ɖe. Ame sia ame ate ŋu atsi tre fae, ame sia ame ate ŋu akɔ eƒe asi yi dzi fae. Vɔa nètsi tre le taɖodzinu ɖe ŋuti ye nèkɔ asi yi dzi bena ɖe teƒe ƒoɖiƒoɖi yi ke le agbo mea, ne woaklɔ teƒe ma dzo, bena ɖe enu xoxotɔ yi ke nèwɔa, woaklɔe dzo. Eye nènyae bena ɖe Mawu ƒe amenuvevea ele gbesɔsɔ. Amenuveve ma yi ke le gbesɔsɔ nama, Menye bena ɖe ɖeɖekpɔkpɔ nu me tɔ gblɔm mele o, vɔa ɖeɖekpɔkpɔ vavã yi ke tso dziƒo ye dzi mele. Ye ŋuti mekɔ asinye yi dzi, eye mexɔ Aƒetɔ Yesu Kristo dzi se, eye medzi be Yesu newɔ trɔtrɔ ƒe dɔ ɖe le agbenye me, newɔ trɔtrɔ ɖe le agbenye me, eye fiẽsi ya ye nye fiẽsi ma, ela wɔe le agbewò me. Míele kpɔ Romatɔ ƒe agbalẽ tatɔ̃, eye míakpɔ kpukpui blave vɔ etɔ̃lia. Romatɔwo ta tɔ̃ kpukpui blave vɔ etɔ̃lia, egblɔ bena, Elabena wo katã wowɔ nuvɔ̃, eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe hiã wo tiŋ. Amenuveve ne meli o ɖe, ye gɔme nyi bena ŋutikɔkɔe hiã na wò. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe mate ŋu anɔ agbewò me o. Mawu ƒe amenuvevea mate ŋu a, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe mate ŋu akle le agbewò me esime ye amenuveve mele asiwò o. Amenuveve yi tsona Immanuel gbɔ, yi ke tsona Aƒetɔ la gbɔ. Ne amenuvevea mele afi ma o la, ŋutikɔkɔe manɔ asiwò o, eye amegbetɔwo katã wodzi wo le xexea me amenuveve manɔmee. Wodzi wo le agbea me, amenuveve mele wo si o. Vɔa le ɣeyiɣi yi ke me nèva Aƒetɔ la gbɔa, kafie amenuvevea nasu asiwò. Ne mèxɔ Yesu Kristo abe wò ŋutɔ wò Aƒetɔ kple Ɖela ene o, ne mètrɔ le dzi me o, ne mètrɔ tso nu vɔ̃ ƒomevi yiwo katã le agbo me, ne mètrɔ tso nu vɔ̃ mawo me oa, le nye nu vɔ̃ la, ɖomahi nènye megbedela ebe wo katã wɔ nu vɔ̃ eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe hiã wo ŋuti. Eye le kpukpui blaeve-vɔ-enelia me, egblɔ be, Eye wotso afia na wo faa le yeƒe amenuveve me. Menye be míawoe la xe fe aɖeke o. Míaƒe fea ekpe ale gbegbe, eye míaƒe dzidada ede to ale gbegbe, eye nu gbegblẽ yiwo míewɔa, wobu fɔ mí, eye mɔnu ɖeka pɛ yi ke dzi ko míate ŋu ato ava Aƒetɔ la gbɔ ye woatso afia na mí. Mɔnukpɔkpɔ ɖeka ye nye be míava Aƒetɔ la gbɔ. Mɔnu ɖeka yi ke su mía sia, míava Aƒetɔ la gbɔ, eye yeƒe dɔmenyonyo asu mía si, eye míaƒe luʋɔwo akpɔ ɖeɖe. Ebena wotso afia na mí faa to yeƒe amenuveve me, to fexexe ɖe ta si nye Kristo Yesu tɔ la me. Ame sia ame ate ŋu asu esi, eye asu asiwò le fiẽsi ya. Mebe asu asiwò le fiẽsi ya. Esia ye nye Mawu nublanuikpɔla kple yeƒe amenuveve na ame sia ame. Míakpɔ mawunya ƒe ɖoƒe evelia, mawunya ƒe ɖoƒe evelia yi ke nye amenuveve. Yeƒe amenuveve yi ke dzi ɖe edzi kpakple yeƒe dɔmenyonyo na ame yiwo wote ɖe anyi. Mikpɔa, ne le dze doa, agboa, teteɖeanyi ye. Nenye be dɔ madamada le agbo mea, le tsi nuxaxa me, netsi blanui me, eye nenye be dɔléle, vevesese, gbegblẽ ɖe dzɔ ɖe agbo dzi eye kpekpeɖeŋu ɖeke mate ŋu atso xexea me na wò o, eye nèle mlimlim le aba dzi, nèle fu kpem, nèle fu kpem le be, Ɔ, agbe ka tɔgbe nye sia o, be wò vevesesea ede ga, ewu ga, eye ema ye nye vevesese. Vevesese ma katã Aƒetɔa la ɖe wo dzo fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Vevesese yi ke le ŋutilãwo mea, Aƒetɔa ɖe wo dzo. Vevesese le wò susu mea, woɖe wo katã dzo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Vevesese yi ke le wò ʋukawo me, woɖe wo katã dzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye nuxaxa yi ke le wò ƒuwo me, le wò klo me, le wò tsaƒetsaƒe, le wò ŋutilã me, vevesese mawo katã wodzo, mebe wodzo. Aƒetɔ la le wɔ ge na le fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye esi Aƒetɔ la ƒe dɔmenyɔnyɔ, yeƒe dɔmenyɔnyɔ, Mawu ƒe dɔmenyɔnyɔ eye ye wɔe. Mina ne míakpɔ Psalmowo 105, 145 kpukpui asiekelia. Yehowa enye dɔmenyɔtɔ na dɔmenyɔtɔ na amewo katã. Gblɔe mase, gblɔe mase, Yehowa enye dɔmenyɔtɔ na amewo katã. Enye dɔmenyɔtɔ na wò tsã. Ela wɔe na wò le fiẽ sia. Eɖe dɔléle ma ɖa le agbo me fiẽ sia. Eɖe xaxa ma ɖa le agbo me le fiẽ sia. Eye ne le se Yesu Kristo ƒe ŋkɔ, ne woyɔ Yesu ƒe ŋkɔa, veveseseawo, dɔléleawo katã, nuxaxawo katã, wole adzo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míagakpɔ enu ya ke. Egblɔ bena, Aƒetɔ la enye dɔmenyɔtɔ na amewo katã, enye dɔmenyɔtɔ na Israelwo, Israelviwo, gake egbe la enye dɔmenyɔtɔ na amewo katã, enye dɔmenyɔtɔ le etsɔme ke gbɔna, eye le yeƒe fiaɖuɖu ƒe ɖeka ƒe ƒe akpe ɖeka ƒe ɣeyiɣia, enye dɔmenyɔtɔ na amewo katã, eye egbea Aƒetɔa enye dɔmenyɔtɔ na amewo katã. Akpe na Mawu elabena enye dɔmenyɔtɔ nam. Mebe akpe na Mawu, elabena enye dɔmenyɔtɔ nam. Eye ne enyo dɔ, enye dɔmenyɔtɔ na wò la, aɖe dɔléle ɖa le dziwò. Ne Aƒetɔa nyo dɔme na wò la, aɖe kanser ma ɖa le agbo me. Ne Aƒetɔa nyo dɔme na wò la, aɖe dɔléle nuxaxa ma ɖa le agbo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ la enye dɔmenyɔtɔ, Yehowa enye dɔmenyɔtɔ na amewo katã, eye yeƒe nublanuikpɔkpɔ gbagba ɖe yeƒe nuwɔwɔ katã dzi. Yeƒe nublanuikpɔkpɔ gbagba ɖe yeƒe nuwɔwɔ katã dzi. Ewòe ke le to dzi aɖe. Mawu ƒe nuwɔwɔe nènye. Togbɔ be nènye nuvɔ̃wɔla, togbɔ be nèle xaxa me, togbɔ be nèle vevesese mea, Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ agbagba ɖe yeƒe nudɔwɔwɔwo katã dzi. Mina ne míakpɔ dɔwɔwɔ ta wo kpukpui blatɔ̃-vɔ-enyi. Dɔwɔwɔwo ta wo kpukpui blatɔ̃-vɔ-enyi. Mawu tsɔ gbɔgbɔ kɔkɔe kple ŋusẽ si ami na Yesu Nazaretitɔ la, ame si le tsatsam. Esɔ gbɔgbɔ kɔkɔe kple ŋusẽ hesi nɛ. Mikpɔ ami sisi ame eve, ami sisi ebe gbɔgbɔ kɔkɔe ye nye ame etɔ̃lia le Mawu me. Eye Mawu Fofoa enye Wɔla, eye Gbɔgbɔ Kɔkɔe tsã enye Wɔla. Abe aleyike Mawu Fofo la enye Dɔyɔla, Gbɔgbɔ Kɔkɔe enye Dɔyɔla. Abe aleyike Mawu Fofo la, nusiwo katã le esi, eye naneke ŋutɔ ma, naneke me, mesẽnɛ oa, nenema ke Gbɔgbɔ Kɔkɔea tsã, nusiwo katã le esi, eye naneke mesẽnɛ o. Eye Yesu Kristo, Mawu sɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe, Mawu sɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe sɔ si ami nɛ. Esɔ gbɔgbɔ kɔkɔe kple ŋusẽ hesi nɛ. Hesi nɛ. Ema ye nye ŋusẽ yi ke yɔna dɔ sia dɔ. Ema ye nye ŋusẽ yi ke dona ŋusẽ gbɔdzɔgbɔdzɔtɔwo. Eye ne le nye ame gbɔdzɔgbɔdzɔtɔ eye mate ŋu atsi tre o, mate ŋu azɔ azɔli o, mate ŋu abɔbɔ o, mate ŋu awɔ naneke o. Eye ne le ƒu du viɖea, gbɔgbɔ ati ƒo na wò eye ŋkume anɔ tro na wò. Ŋusẽ le teƒea le fiẽ ya. Aƒetɔa ado ŋusẽ wò elabena egblɔ bena, Yesu, Nazaretetɔ la, ale si Mawu tsɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe, ema enye Immanuel. Mawu tsɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe la kple ŋusẽ xesi nɛ, ame si tsa hele nu nyui wɔm eye wòda gbe le ame siwo katã, ame neni hã, ame siwo katã, ame neni ŋuti Yesu da gbe le o, ameawo katã. Ɖe nèxɔ nya ma dzi sea? Ne le xɔ nya ma dzi sea, gblɔe mase. Yesu da gbe le ame siwo katã, ame siwo katã dzi Abosam ɖu. Ɖo ŋku edzi, esime Yesu Kristo nɔ anyigba dzi le teƒe ya, eyɔ dɔ ame yiwo katã va egbɔ. Ame aɖeke meva Yesu gbɔ kpɔ kɔa? Eye Yesu gblɔ be, Ah, ah, ee, leke le wɔ kaka dɔléle ya va dziwò? Yesu meva bia ame ɖe se bena ɖe, O, dɔléle wò ya ya ɖe, eglo loo? Ao, vɔa ame sia ame va Yesu gbɔa, Yesu da gbe le wo katã ŋuti. Yesu Kristo ma ye nye eyama ke tsɔ yi va yi egbe sɔ yi ɖe mavɔmavɔ me. Eye esi wogakpɔtɔ nye Yesu ma ke ta, eye metrɔ o la, eda gbe le wo katã ŋuti. Ele gbe da ge le ŋutiwò egbea. Yesu, eyɔ dɔ ŋkunɔwo, nukunɔwo va yi, eye egbea ayɔ dɔ wò ŋkume yi ke dze dɔ. Eye eɖe eʋusisi dɔ, dɔ, ʋusisi dɔ ma yi ke le ame ma ŋuti ƒe geɖewoa, eɖe dzo eye wòkɔ anyidzelawo ŋuti. Ele wɔ ge na wò egbea. Eye gɔ̃ hã efɔ ame kukuwo ɖe tsitre. Ɖe ŋutinu aɖe kua? Ɖe ŋutinu aɖe kua? Ele mewò ekua eye megale dɔ wɔm oa? Agbe, nuwɔwɔ yeye, ela ge ɖe wò ŋutinu ɖe sia ɖe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Egblɔ bena, Eda gbe eye wòda gbe le ame siwo katã dzi Abosam ɖu la ŋu. Mawu ɖe, ɖe Mawue nye ame yi ke ɖu gbã o te ɖe anya awɔ ɖe Abosamee le ewɔm na. Mikpɔ ɖe, ame ɖewo li ɖe, nenye be nukaka le wo dzi, ye vevesese le wo dzi, eye dɔléle ɖe le wo dzia, nu ka wogblɔna hã? Wobena, a Mawu, wò lɔlɔ̃nu neva eme. Vevesese ma le agbo mea nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu le agbo mea? Fukpekpea nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nue le agbo mea? Xaxa ma yi ke le dziwòa ye nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nua? Ekotsitsia le be Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ya? Blanuimenɔnɔ, nuxaxamenɔnɔ aɖe, Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ye wònye le agbo mea? Abosam ye, Abosam ye. Ebena fiafi la mevana o, negbe ɖe fififi gba kple wuwu ta. Gake nye ya meva. Kristo va ɖo, Kristo va ɖo, Immanuel va ɖo. Ebe gake nye ya meva bena ɖe miakpɔ agbe, eye agbe kple yeƒe agbɔsɔsɔ nasu mia si. Agbe kple ƒe agbɔsɔsɔ eva ɖo na wò. Dɔyɔyɔ, ele yɔ dɔ ame siwo katã dzi Abosam ɖu, elabena Mawu li kplii. Elabena Mawu li kplii. Mina míakpɔ Marko ta adre kpukpui blatɔ̃ vɔ adre. Marko ta adre kpukpui blatɔ̃ vɔ adre. Eye kuvia ɖo wo katã eye wole gbɔgblɔm be, wobena ɖe kuvia ɖo wo katã eyi ke wova le kpɔe. Wole kpɔ Yesu Kristo, ale ke wòle da gbe le ame yiwo lé dɔmadɔmadɔawo, ale ke Yesu le tu ka wo, esi wokpɔ nu yi ke Yesu Kristo wɔ, esi wose ɖaseɖiɖi yiwo katã tso Yesu Kristo ŋuti, wobe kuvia ɖo wo ŋutɔ, woƒe mo wɔ yaa, eye wole gbɔgblɔm bena, Ewɔ nuwo katã nyuie. Le agbo me le fiasi ya, Yesu awɔ nuwo katã nyuie. O, le vi ma, evi ma yi ke nèdzi, eye a, Mawu, Yesu awɔ nuwo katã nyuie le ɖevi ma ƒe agbe me, le wò a, ŋgɔ kpɔ, ŋgɔgbedede kpɔkpɔ le agbo me, eye Yesu awɔ nuwo katã nyuie le agbo me. Bena ɖe, nu ka ke dim nèle o, bena ɖe, gbe sia gbe ƒe nuɖuɖu nàte ŋu akpɔ anɔ ɖu ɖe, Aƒetɔ la awɔ nuwo katã nyuie le agbo me, le ememe, le gota, le afi sia afi, agbewò ƒe go ɖe sia ɖe me, wò ŋutilã ƒe teƒe sia teƒe. Yesu awɔ nuwo katã nyuie. Meka mele nya ya gblɔm na hã ava me na wò o. Egblɔ bena ɖe, egblɔ be e, e, ewɔ nuwo katã nyuie, ena tokunɔwo sea nu eye aɖetututɔwo hã ƒo nu. Nu ka ŋuti wòwɔe ɖo? Mikpɔa, ya ɖo ya. Ame aɖe la gblɔ be, wogblɔna be, a, nyemetrɔ dzime o lo, vɔa Mawu yɔ dɔ na ame. O, nyemenye tsɔtsitɔ nyuietɔ o ɖe, gake Mawu yɔ dɔ na ame. Nu ka ŋuti wòwɔe ɖo? Ewɔe le Romatɔwo ƒe agbalẽ ta eve, Romatɔwo ƒe agbalẽ ta eve kpukpui enelia, Romatɔwo ƒe agbalẽ ta eve kpukpui enelia, egblɔ bena, egblɔ bena, Alo ɖe nèdoa vlo Mawu ƒe dɔmenyonyo kple dzidodo kple dzigbɔgbɔ blewu ƒe agbɔsɔsɔ la, eye mènyae bena Mawu ƒe dɔmenyonyo kplɔa wò yina ɖe dzimetɔtrɔ me o mahã? Mawu ƒe dɔmenyonyo, Mawu ƒe dɔyɔyɔ, Mawu ƒe nukunua, Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ na wòa, Mawu ƒe dɔmetɔtrɔ ɖe ŋutiwòa, Mawu ƒe dɔmenyonyoa, ekplɔna wò gena ɖe dzimetɔtrɔ me. Ne mètrɔ dzime o, gake Mawu yɔ dɔ na wòa, ye gɔme be Mawu le kpe wò ye, Mawu le yɔ wò bena ɖe, Mawu le sɔ dɔyɔyɔ ma le to na wò bena ɖe, ne mètrɔ dzime o, ye Mawu ɖe ga wòa, ye gɔme bena ɖe, Mawu le yɔ wò, eye Mawu le gblɔ bena ɖe, ne mate ŋu awɔ ema na wò esi nèkpɔtɔ nye nu vɔ̃ la, le nya geɖe wu, le nya nu yi màgate ŋu awɔ na wò ne le zu Mawu via. Ɖe mènyae bena Mawu ƒe dɔmenyonyoa ekplɔna wò gena ɖe dzimetɔtrɔ me ye oa? Eye menyae bena mègasɔ nukunua sɔ ɖɔligba kple dzimetɔtrɔ o. Ebe o, mexɔ dɔyɔyɔa vɔ. Minya, dzisi kea meyi, eye dzisi kea Mawu to eme eyram lo. Mawu yɔ dɔ nam. Dzisi kea Mawu, dzisi kea wɔ nukunu gã ɖe le agbenye me. Meganɔ te ɖe afi ma o, meganɔ te ɖe afi ma o. Mawu ƒe gaɖeɖe, Mawu ƒe nukunu, Mawu ƒe dɔyɔyɔ, Mawu ƒe nusia ƒe zɔɖeɖe le agbewò mea, eɖo, ekplɔna wò yina ɖe dzimetɔtrɔ mee. Eye nenye be wona wò mɔnukpɔkpɔ le fiasi ya, nàgblɔ be, Matrɔ dzime eye matsɔ agbenye na Kristo, ale bena yeƒe dɔmenyonyoa negagba, agakpɔtɔ ayi edzi anɔ dɔ wɔm le agbenye me. Eye na, na, me, nagblɔ be, Ah, enye, nya meva, ye Mawu nyo dɔme nam. Mikpɔ nu yi ke Mawu wɔ nam ɖa. Medo dzesi bena Mawu ƒe dɔmenyonyoa ekplɔm, ele kpem sɔ va dzimetɔtrɔ mee. Mina míakpɔ enu tɔ̃lia azɔ. Míakpɔ ɖoƒe tɔ̃lia. Mawu ƒe amenuveve, Mawu nusẽwo katã toa ƒe amenuveve yi ke wòɖe ɖe go, yi ke wòɖe ɖe go. Eɖe yeƒe amenuvevea ɖe go eye ena amenuvevea kle, ekaka amenuvevea ɖe míaƒe ŋkume. Etsɔ yeƒe amenuvevea sɔ ɖo míaƒe ŋkume eye amenuvevea ɖe ɖe go eye Mawu nusɔkatãtɔa ye wɔe. Mina ne míakpɔ Marko ƒe agbalẽ ta wuiɖekɛ kpukpui blaeve-vɔ-etɔ̃. Dɔwɔwɔwo, Dɔwɔwɔwo ta wuiɖekɛ, Dɔwɔwɔwo boŋue, Dɔwɔwɔwo ta wuiɖekɛ kpukpui blaeve-vɔ-etɔ̃. Be esi wova la, wokpɔ Mawu ƒe amenuvevea, wokpɔ Mawu ƒe amenuveve. Afi ya wole nu ƒom tso Paulo kple Barnaba ŋuti esi ame sia va eye wòkpɔ Mawu ƒe amenuveve la. Ameawo ɖe, trɔ̃subɔlawo ye wonye tsã. Wonye trɔ̃subɔlawo eye wonye ame vɔ̃ɖiwo. Woxɔ ŋkɔ le vɔ̃ɖinyenye me. Wonye trɔ̃subɔlawo, wonye nu gbegblẽ wɔlawo eye ele gblɔ bena ɖe esi wòva ɖo wo gbɔ la, ekpɔ Mawu ƒe amenuveve la. Wonye dzrewɔlawo eye ɖewo ga, ne wogakpɔtɔ le dzre wɔm ma, amenuveve mele afi ma o ɖe. Mikpɔa, wonye fiafiwo tsã eye ne wogakpɔtɔ nɔ fia fim esime woyɔ wo va ɖeɖekpɔkpɔ me vɔ megbea, amenuveve mele afi ma o. Wonye ame yi ke léna fu ame tsã eye wowɔna, wo, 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 wotsɔna nya ɖe wo nɔewo ŋuti eye wo, wohena wo nɔnɔewo ɖe megbe eye ne wogakpɔtɔ yi edzi le agbe ma nɔm ye wokpɔtɔ nye fulélawo, wokpɔtɔ nye dɔmedzoedolawo, wokpɔtɔ nye ame vɔ̃ɖiwoa, womekpɔ Mawu ƒe amenuveve le afi ma o. Vɔa Mawu ƒe amenuvevea ehena tɔtrɔ gena ɖe ame ƒe agbe me. Amenuvevea ehena tɔtrɔ gena ɖe ame ƒe agbe me. Amenuvevea ehena agbe ƒe yeye gena ɖe ame me eye agbe yeye ma eva na wò le fiẽ sia. Mikpɔa, le lia be ame dɔnɔ, ame yi ke ʋu mele lãme na o eye nèle kekevi me, ame ɖe nye ŋkuagbãtɔ, ame ɖe kansɛ le eme. Wobe o, kafi Mawu ƒe dɔmenyonyoa nava. Nenema ye wonɔ. Ne wogakpɔtɔ le nenema, Mawu ƒe amenuvevea meɖe eɖokui fia o. Vɔa wokpɔ amenuvevea, mebe wole akpɔ amenuvevea le agbewò me. Wole akpɔ Mawu ƒe dɔmenyonyo le agbewò me. Le trɔtrɔ yi ke la va agbewò me ta, trɔtrɔa adze ganagana ale gbegbe bena agbe yi le nɔna tsã la, maganɔ agbe ma nɔm o. Alakpa yi nèdana sã la, maganɔ alakpa ma dam o. Amebeble yi ke le mewò sã la, megakpɔtɔ le ame blem o. Eye woakpɔ trɔtrɔa le agbewò me. Esime míla kpɔ trɔtrɔa la, míla gblɔ bena, A, Mawu ƒe amenuveve ma, Mawu ƒe amenuvevea, ebe esi wova la, wokpɔ Mawu ƒe amenuveve la, edzɔ dzi, edzɔ dzi, edzɔ dzi. Mikpɔa, pastɔ kpɔ dzidzɔ esime wòkpɔ trɔtrɔ yi ke le amewo. Barnaba eva ɖo amewo gbɔ eye egblɔ mawunya na wo ɖomahi eƒe gbogbo ɖewo eye dziku yi ke nɔ eme ƒe amewoa eƒe amewo megbea dziku magakpɔtɔ le wo me. Mate ŋu akpɔ dzidzɔ le nu ma ŋuti o ɖe. Efififi yi ke le wo me sã egakpɔtɔ li. Matrewɔwɔ, ahasiwɔwɔ yi ke nɔ wo me ƒe ame adre do ŋgɔa egakpɔtɔ le wo me. Mate ŋu akpɔ dzidzɔ o ɖe. Xexea me ƒe agbenɔnɔ le yeƒe hameviwo me. Mate ŋu akpɔ dzidzɔ meka ate ŋu akpɔ dzidzɔ le ema ŋuti o. Vɔa esime Barnaba va ɖo ame yawo gbɔa, ekpɔ woƒe agbe, ekpɔ woƒe katsatsa le wo nɔewo dome, ekpɔ woƒe agbenɔnɔ, ekpɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃ le wo me, ekpɔ trɔtrɔ yi ke le woƒe agbe me. Esime eva ɖo esi ame sia va eye wòkpɔ Mawu ƒe amenuveve la, edzɔ dzi eye wòde dzi ƒo na wo katã bena, edo dzi ƒo na wo katã bena Aƒetɔ la, bena woanɔ Aƒetɔ la gbɔ kple woƒe dzi me ɖoɖo le esime míetrɔ dzime megbe, esime míekpɔ ɖeɖe megbe, esime wotsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí megbea, mímagatrɔ agayi ɖe nu vɔ̃ ƒe e, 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 fiasa me ke o. Míata ɖe Aƒetɔ la ŋuti eye míayi edzi kpakple Aƒetɔ la esi nèkɔ asiwò yi dzi eye nègblɔ be, Ẽ, Aƒetɔ, mesɔ ɖokuinye, nye luʋɔ, nye gbɔgbɔ, nye ametsi bliboa, metsɔ ɖokuinye na Aƒetɔ la eye Yesu Kristo va ɖo gbɔwò. Yesu tsɔ nu vɔ̃wo ke wò eye wòtrɔ agbewò megbe la, màgatrɔ ayi ɖe gbevuhawo gbɔ o, màgatrɔ ayi ɖe gbekuiyɔlawo gbɔ ke o, Màgatrɔ ayi ɖe aɖitamayɔlawo gbɔ ke o, elabena nèta ɖe Aƒetɔ Yesu ŋuti, eye nèle zɔzɔm kpakple Yesu Kristo. Màgatrɔ yi ɖe nu vɔ̃ ha, ha, e, e, nu vɔ̃ xɔlɔ̃ ma, màgayi egbɔ ke o. Màgatrɔ agayi ɖe teƒe ma ke o, ke boŋ nàti Aƒetɔ la gbɔ, eye nàta ɖe Aƒetɔ la ŋuti. Màgatrɔ ayi ɖe fiafiha, ame yiwo nède ha kple, eye miefina fi, eye miegbãna gɔ̃ na amewoa, màgatrɔ yi ɖe teƒe ma o, elabena azɔ nèkpɔ ɖeɖe, eye nèxɔ gbɔgadzi, agbe yeye su asiwò, eye Mawu ƒe amenuvevea ele mewò. Le teƒe sia teƒe yi ke nàyi la, aƒelikawo nakpɔ Mawu ƒe amenuveve, eye hameviwo akpɔ Mawu ƒe amenuveve, eye xɔlɔ̃wòwo kpakple futɔwòwo gɔ̃ hã Wole akpɔ Mawu ƒe amenuvevea, wole akpɔ be trɔtrɔ ɖe ge ɖe agbewo me, wole akpɔ bena trɔtrɔ va eme le agbewo me, wole akpɔ be agbe yeye va ɖo. Esi ame sia va eye wòkpɔ Mawu ƒe amenuveve la, edzɔ dzi eye wòde dzi ƒo na wo katã, edo dzi ƒo na wo katã, edo dzi ƒo na wo katã. Woanɔ Aƒetɔ la gbɔ kple woƒe dzimeɖoɖo. Medo gbe ɖa bena trɔtrɔ sia nege ɖe agbo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia ta de, Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia ta de, ta de, míaxlẽ tso kpukpui wui enelia dzi. Migazu ame siwo atsɔ kɔkutsitsutɔ na dzimaxɔsetɔwo tsi o. Le azɔ nèzu xɔsetɔ. Ene le trɔ zu xɔsetɔ. Ne le zu xɔsetɔ egbe elabena nèxɔ Aƒetɔ Yesu Kristo dzi se eye nèxɔ gbugbɔgadzi eye agbewoa etrɔ yeye eye abe xɔsetɔ enea, woɖe wò eye wotsɔ nu vɔ̃wo ke wò eye wotrɔ agbe wò. Abe xɔsetɔ ene la, màgatsɔ kɔkutsitsutɔ na ɖokuiwò na dzimaxɔsetɔwo tsi o. Elabena hadede kae le dzɔdzɔenyenye kple sedzimawɔmawɔ dome? Alo ƒomedodo kae le kekeli kple e, viviti dome mahã? Kpukpui wuiatɔ̃lia, alo aleke Kristo kple Belial asɔa? Magasubɔ trɔ̃ ke o. Meka ŋkɔ yi ke woyɔnɛ o. Ebena alo gome kae li na xɔsetɔ kple dzimaxɔsetɔa? Xɔsetɔ kple dzimaxɔsetɔ. Mikpɔa, ame yiwo wonye dzimaxɔsetɔwo, womexɔ Mawu dzi se o. Womexɔe se bena ʋɔnudɔdrɔ̃ ɖe li ŋkeke mamlɛa dzi o. Wosɔe bena ɖe amegbetɔ kuna abe lã ene eye woŋlɔna wo be eye woatsɔ ƒu gbe eye evɔ woɖi wo koa ekpã alo woalɔ woƒe afi kɔ ɖo atukpa me koa wosɔe be afi ma womebuna bena ɖe agbea ɖe gale agbea godo o. Vɔa azɔ nènye xɔsetɔ, nènye Mawu vi vavã eye nènyae bena ɖe Aƒetɔa ele kpɔ wò, yeƒe ŋkuwo le dziwò, ele kpɔ agbe wò eye nu vɔ̃ ɖe sia ɖe yi ke amewo wɔna ehena wo va ʋɔnudɔdrɔ̃ me ye woyina ɖe dzomavɔ me le ŋkeke mamlɛa dzi. Ebe abe xɔsetɔ ebe alo gome kae li na xɔsetɔ kple dzimaxɔsetɔa? Kpukpui wui adelia alo ɖekawɔ kae le mawuxɔ kple trɔ̃xɔ domea? Azɔ yi ke nètsɔ agbo na Aƒetɔa, ne le wòe tsã ye o, alo le dza wòe fiẽ sia ye o, mègakpɔ gome le trɔ̃subɔsubɔ aɖeke me azɔ o. Elabena mawuxɔ ye miawo mienye, Mawu gbagbe la ƒe xɔ ye mienye, abe aleke Mawu gblɔ ene bena, Manɔ wo dome, eye mazɔ wo dome, eye manye Mawu na wo, eye woawo hã woanye nye dukɔ. Kpukpui wui adrelia, le kpukpui adrelia, eya ŋuti mido go le wo dome, mido go le wo dome, eye miɖe mia ɖokui ɖa, Aƒetɔ la gblɔe. Ema nye ame yiwo kpɔ ɖeɖe vavã ye ma. Wokɔ woƒe asi yi dzi ɖe. Gawɔ wu ema. Ne le sɔ dziwò na Aƒetɔ Yesu ɖe, gawɔe wu nenema, nàma ɖa tso nu vɔ̃, xexeame ƒe nu vɔ̃wo gbɔ, eye nàma ɖa tso nu vɔ̃ wɔlawo gbɔ. Màganɔ kpetesi num gbakple wo ke o. Màganɔ siga yɔm gbakple wo o. Màganɔ woƒe tsaglãla tsam gbakple wo ke o, elabena nèkpɔ ɖeɖe. Nèdo go le wo dome. Ebena ɖe mido go le wo dome, eye miɖe mia ɖokui ɖa, Aƒetɔ la ye gblɔe, eye migaka asi nu makɔmakɔ ŋuti o. Enu makɔmakɔ aɖeke magage ɖe agbewò me ke o. Magage ɖe ŋutilãwò me ke o. Magage ɖe nuwò me ke o. Nu makɔmakɔ aɖeke magage ɖe wò ŋkuviwo dzi ke o. Elabena egblɔ bena migaka asi nu makɔmakɔ aɖeke ŋuti o, eye nye la maxɔ mi, eye nye la maxɔ mi. Ele be nàwɔ tiatia le dziwò me bena ɖe mele dzi Emmanuel be nege ɖe menye, yeƒe amenuveve nege ɖe menye, yeƒe dɔmenyonyo nege ɖe agbenye me. Eye le esia ta mema ɖokuinye ɖa tso nu vɔ̃ɖi gbɔ, metrɔ dzi me, eye nyemagade ha kpakple nu vɔ̃ɖi aɖeke azɔ o. Eye amenuveve ma ayi edzi anɔ dɔ wɔm le agbewò me. Mebe amenuveve ma ayi edzi anɔ dɔ wɔm le agbewò me. Ɖe nèle to dzia? Mebe ɖe nèle aƒea mea? Nèle to dzia? Mawu ƒe amenuvevea nèle xɔm fifi laa zi ɖeka le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mikpɔa enu gbãtɔ, gbãtɔ nèxɔ gbɔgã dzi eye nènye Mawu vi eye míele kpɔ nanɔ kpɔ ɖoƒe yi ke nèva yi ɖo, ɖoƒe yi ke wòle nɔ be nàva yi ɖo, leke wòva na ame ɖo. Míekpɔna ɖeɖe to Mawu ƒe amenuveve me eye amenuvevea ye gadona ŋusẽ mí. Amenuvevea ye kɔkɔna mí ɖe dzi. Egblɔ na mí le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta wuiatɔ̃, maxlẽ tso kpukpui wolia dzi. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta wuiatɔ̃, kpukpui wolia, Ke Mawu ƒe amenuveve la ŋuti mezu nu si menye. Ebe ɖe mekpɔ ɖeɖe. Ebe ɖe me, me, mele dɔ wɔm na Mawu to Mawu ƒe amenuveve mee. Mekpɔ kɔkɔenyenye to Mawu ƒe amenuveve mee. Enu yi mezu la, mezui to Mawu ƒe amenuveve mee. Menye dziɖula, mele dzi ɖum to Mawu ƒe amenuveve mee. Mi mete ŋu nɔna agbe agblẽ Mawu ƒe amenuvevea ɖi le teƒe yi nètrɔ dzime lea? Ao, mi megblẽna amenuvevea ɖe teƒe ma o. Dzɔdzɔenyenye yi ke hiã na mí, ŋusẽ yi ke hiã na mí, nutete yi ke hiã na mí, kpakple ŋusẽdoame na ame ƒe luʋɔ, na ame ƒe gbɔgbɔ yi ke hiã na mía, Mawu ƒe amenuvevea ye kpɔtɔ yina edzi wɔnɛ. Eye ne míeyi ɖe dutoƒo mɔnyakaka, eye dutoƒo mɔnyakaka nèxɔ Mawu ƒe amenuvevea le teƒe ma zi gbãtɔa, apostolo Paulo lé to na wò bena ɖe nàte ŋu akpɔ ɖeɖe to, ne nàte ŋu akpɔ ɖeɖea to Mawu ƒe amenuvevea mee. Ebena ɖe. Mawu ƒe amenuveve yi ke wòtsɔ nam la menye dzodzro o. Mawu ƒe amenuvevea mele dzodzro o. Ne ame aɖe gblɔ bena, Menye nu vɔ̃ wɔla tsã, vɔa fifia Mawu ƒe amenuveve su asinye, eye wògakpɔtɔ le nu vɔ̃ ƒe agbe nɔm amenuvevea enye dzodzro le eƒe agbe me. Ne ame aɖe enye gbɔdzɔgbɔdzɔtɔ eye mate ŋu atsi tre anɔ te le tetekpɔ me o, eye wògakpɔtɔ le nu nu vɔ̃ ƒe agbea nɔma, ame ma mexɔ Mawu ƒe amenuveve o, exɔe dzodzro. Vɔa ne be nèkpɔ ɖeɖe eye nèle agbea nɔm le kɔkɔenyenye me, le dzadzɛnyenye me, eye nèle Aƒetɔa subɔm kpakple gbɔgbɔme ƒe ŋusẽ kpakple taɖodzinu ɖe le tame, nàte ŋu agblɔ abe apostolo Paulo ene bena ɖe yeƒe amenuveve yi ke wòtsɔ na ma menye dzodzro o, gake elabena medze agbagba geɖe wu wo katã, ke menye nyee o, hafi Mawu ƒe amenuveve si li kpakplim la boŋ ye. Eye Mawu ƒe amenuvevea ƒe agbɔsɔsɔ ava agbewò me le fiẽsi ya. Amenuvevea atrɔ agbewò, eye màganɔ abe ale yi ke nèle tsã ene o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Menye to agbagbadzedze me ye o loo, menye to amegbetɔ ƒe ŋusẽ me ye o loo, menye be to mlimli le anyigba anɔ mli anɔ mli le anyigba me ye o loo, vɔa nàbiɔ amenuvevea. Eye le yeƒe agbɔsɔsɔ me la, míexɔ amenuveve ɖe amenuveve dzi. amenuveve ɖe amenuveve dzi, amenuveve ɖe amenuveve dzi, elabena Mose tsɔ ese la vɛ, gake amenuveve la kple nyateƒe la va to Yesu Kristo dzi. Le Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta wuieve, Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta wuieve, kpukpui blaeve vɔ enyi, kpukpui blaeve vɔ enyi, egblɔ na mí bena, ebena, Kpukpui blaeve vɔ enyia, egblɔ bena, Eya ta esi míexɔ fiaɖuƒe si meʋuʋuna o la, mina míafia akpedada Mawu ƒe fiaɖuƒea me. Wodzi wò eye nège ɖe fiaɖuƒea me, eye nèxɔ kɔkɔenyenye, eye nède to le amenuve le yeƒe fiaɖuƒea me, eye nèxɔ amenuveve ɖe amenuveve dzi, eye nèkpɔ gome bena nàsubɔ le yeƒe fiaɖuƒea me. Mina míafia akpedada, akpedada, amenuvevea ehiã na mí le gɔmedzedzea, amenuvevea ehiã na mí le edziyiyi me, eye amenuvevea ehiã na mí le nuwuwu. Mina míafia akpedada si me míato asubɔ Mawu wòadze enu hekpe ɖe mawusosroɖa kple evɔvɔ̃ ŋuti. Amenuveve kpakple Mawu ƒe dɔmenyɔnyɔ wole gbesɔsɔ egbe. Amenuvevea ele va agbo me fifi laa. Amenuveve ma yi ke ge ɖe agbo mea, ehe tsɔtsɔke vɛ na wò. Amen. Mawu ƒe amenuveve kpakple yeƒe dɔmenyɔnyɔ yi ke ge ɖe agbo me le fiẽsi ya ana wò dɔyɔyɔ blibo, ana wò gaɖeɖe blibo, eye teteɖeanyi alo fuwɔame aɖeke megale agbo dzi ke o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míabɔbɔ ta míamia ŋku. Míabɔbɔ ta míamia ŋku. Nèkpɔ ɖeɖekpɔkpɔ xɔxɔ yi ke ƒe nyae Biblia gblɔa? Enye xɔxɔ yi ke hena agbe yeye vana ame me. Fɔbubua edzo, fɔbubu megale dziwò me o, eye amegbetɔ ƒe dzɔdzɔme ƒe vɔ̃ɖinyenyea edzo bena azɔ la ena wò amenuveve, ɖeɖekpɔkpɔ ƒe amenuveve, amenuveve kple ŋusẽ bena nànɔ agbe yeye. Fi kae nèle o? Bɔbɔ ta eye nàmia ŋku eye nàgblɔ be, Ɛ̃, amenuvevea ye dim mele. Mawu ƒe amenuveve yi ke he xɔxɔ vɛ. Eɖe eɖokui le fia wò fifi la eye ele dzi be nàxɔe. Medi be ɖe nàgbe Mawu ƒe amenuvevea o. Mègagbe Mawu ƒe amenuvevea o. Amenuvevea vana faa ne èle biae kple dzi blibo kple luʋɔ blibo kple wò susu blibo eye nègblɔ be amenuvevea mele edim. Maxɔ amenuvevea aganye nu vɔ̃ wɔla o. Vɔa ne amenuvevea ge ɖe mewòa, ehena tɔtrɔ vana to Mawu ƒe ŋusẽ me, to Mawu ƒe dɔmenyɔnyɔ mea, eku le tawò le Kalvari ƒe atisoga ŋuti ale gbegbe bena ame sia ame yi ke ayɔ yeƒe ŋkɔ la le dzimetɔtrɔ me la, ame ma akpɔ ɖeɖe. Meka afii nèle o, nèle to dzi. Nàkɔ asiwò yi dzi bena Mawu ƒe amenuveve ma nasu asiwò. Kɔ asi yi dzi. Mawu neyra wò le afi ma. Mawu neyra wò ya kaka. Mawu neyra wò. Mawu neyra wò. Amenuvevea manye dzodzro le agbewò me o. Amenuvevea ana wò dziɖuɖu le agbewò me. Mawu ƒe amenuvevea ahe trɔtrɔ, ɖeɖekpɔkpɔ trɔtrɔtɔ. Ɖeɖekpɔkpɔ yi ke hena tɔtrɔ gena ɖe ame ƒe agbe me. Fi ka nèle kɔ asi dzi? Ela wɔe na wò fifi laa. Menye be wò ŋutɔe aɖe ɖokuiwò loo, me wò ŋutɔ agblɔ bena o mekpɔtɔ le agbagba dzem, mekpɔtɔ le ʋliʋlim ao. Agbagbadzedze wòa mate ŋu awɔe o. Vɔa xɔ Aƒetɔa dzi se. Ne le xɔ Aƒetɔa dzi se le fiẽsi ya, ana wò ɖeɖekpɔkpɔ, ɖeɖekpɔkpɔ vavã, ɖeɖekpɔkpɔ vavãtɔ, ɖeɖekpɔkpɔ tɔtrɔtɔ. Ɖeɖekpɔkpɔ yi ke nana ame dziɖuɖu do gbe ɖa esi nèkɔ asi dzi, kɔ asi dzia, tsitre, tsitre, tsitre le teƒe yi ke nèle eye nàgblɔ na Aƒetɔa be, Aƒetɔ, afi yi mele, xɔxɔ vavã dim mele, ye tutu dzime mele. Fi kae nèle o? Tsitre, tsitre, kɔ asia dzi eye nàtsitre eye nàgblɔ bena ɖe Aƒetɔ, mele dzi ɖeɖekpɔkpɔ yi ke awɔe be mali ke, manɔ te sesĩe, amenuvevea nege ɖe agbenye me. Fi kae nèle o? Kɔ asi yi dzi. Asi kɔkɔ yi dzia egɔme be, Ẽ, Aƒetɔ, meda asi ɖe edzi. Aƒetɔ, melɔ̃ bena trɔtrɔ, ɖeɖekpɔkpɔ yi ke hena trɔtrɔ va ame mea, neva eme le agbenye me. Ela wɔe le agbewò me. Ela wɔe le mewò eye nàkpɔ dzidzɔ elabena dziƒo akpɔ dzidzɔ ɖe ŋutiwò elabena nètrɔ le nu vɔ̃ yome eye nètrɔ ɖe Aƒetɔ la ŋuti. Esi nètsi tre nèkɔ asi yi dzi le teƒe sia teƒe yi ke nèle, aƒeme nèlea, nèle fiasea mea, nèle asia mea, fi ka ke nèle o, ye nèkɔ asi yi dzia ɖe, e ɖeɖekpɔkpɔ ya nɔ gblɔm na Aƒetɔa be, Aƒetɔ, mele dzi ɖeɖekpɔkpɔa, trɔtrɔ ma neva eme le agbenye me. Maxɔ gbugbɔgadzi afi sia afi yi ke nèlea, le tsitre hena ɖeɖekpɔkpɔ ya. Nɔ kpɔ Yesu, nɔ kpɔ Emmanuel yi ke wodzi eye nànɔ kpɔm wodzi bena wòaɖe yeƒe dukɔ tso woƒe nu vɔ̃wo katã me. Esi nètsi trea, mado gbe ɖa le tawò, gake enya ya ɖe, nedzro tso kaka dzi me, nenye nu yi tso kaka dzi me na wò bena emegbe la, màgatrɔ ayi ɖe nu vɔ̃ me ke o. Mado gbe ɖa le tawò, Fofo, le Yesu ƒe ŋkɔ triakɔa me. Yesu, míaƒe Aƒetɔ, míaƒe Emmanuel, Mawu li kpli mí. Medo gbe ɖa bena ame sia ame yi ke va gbɔwò fifia naxɔ wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa bena woƒe nu vɔ̃ yiwo wowɔ tsã, woƒe dzidadawo katã yi ke wowɔ tsã, o nàtutu wo katã dzo eye nàtsɔ woƒe nu vɔ̃wo ke wo eye nàna woakpɔ vovo blibo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa, o Aƒetɔ, bena ɖeɖekpɔkpɔ ya, bena xɔxɔ ya yi ke le ge ɖe míaƒe dzi me, egena ɖe míaƒe dzi me to Mawu ƒe amenuveve me. Amenuvevea eɖe eɖokui fia eye wònana bena míegbena nu ɖa le Mawu mavɔ̃mavɔ̃ gbɔ eye míenɔna agbe kɔkɔe, agbe kɔkɔe, agbe dzadzɛ le Mawu sosroɖa me. Tsɔe na wo dometɔ ɖesiaɖe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ Yesu le gblɔ bena yetsi tre le ʋɔtrua nu eye yele ƒom eye ne ame aɖe ʋui na ye la, yeage ɖe eme le egbɔ, yeage ɖe eme gba kple tsɔtsɔke, gba kple vovokpɔkpɔ, gba kple ɖeɖekpɔkpɔ xɔxɔ blibo. Aƒetɔ, ge ɖe eme le wo gbɔ eye nàtsi wo gbɔ. Aƒetɔ, medo gbe ɖa bena wo dometɔ ɖe sia ɖe woʋu woƒe dziʋɔtruwo na wò. Ge ɖe eme le wo gbɔ. Yesu, ge ɖe eme egbegbeegbe. Ge ɖe eme eye nàtsi eme. Eye ka ɖe, ge ɖe eme eye nàtsi teƒe ma sɔyi mavɔmavɔ. Aƒetɔ, na wo woƒe xɔxɔ ƒe kakaɖedzi. Xɔname ƒe dzidzɔ nesu wo si. Vovo katutu yi ke vana gba kple xɔxɔ la nesu wo si. Dziɖuɖu yi ke kplɔna xɔxɔ ɖoa nesu wo si eye be ame sia ame akpɔ wo le gaƒoƒo ya megbea, woado dzesi bena Mawu ƒe amenuveve ge ɖe woƒe dzi me. Akpe na wò, Aƒetɔ. Aƒetɔ, akpe na wò. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Mawu neyra mi. Mawu neyra mi. Mawu neyra mi le teƒe sia teƒe yi ke mi le ami kpɔtɔ nɔ tsitre nu. Mi ŋgakpɔ nɔ anyi o. Mi ŋgakpɔ de asi nu bubu wɔwɔ me o. Mi ŋga de asi nu bubu wɔwɔ me o. Mi kpɔtɔ nɔ tsitre nu eye afɔɖeɖe yi ke akplɔe ɖoa magblɔe na mi. Mi ame yiwo kɔ asi dzi eye miedo gbe ɖa ye Mawu ƒe amea do gbe ɖa le mia ta eye ɖeɖekpɔkpɔ ya su mia sia, miatsɔ miaƒe kaƒomɔwo, miaƒe telefonwo eye mia age ɖe eme miaŋlɔ enu na mí yi ke nu yi ke miaŋlɔa ye nye miaŋlɔ miaƒe ŋkɔ kpakple wola ɖe dzo fifi le ame be amen. The manifold grace Mawu ƒe amenuveve yi ke dzi ɖe edzi kpakple yeƒe amenuveve na ame yiwo ƒe dzi gbã. Dzigbãgbã ɖe le afi ma, xaxa ɖe le afi ma. Mawu ƒe amenuveve kpakple yeƒe dɔmenyonyo awɔ dɔ le agbo me. Yesu ye nye ya ma ke tsɔ yi va yi egbe sɔ yi ɖe mavɔmavɔ me. Etsa hele nu nyui wɔm eye wòle gbe dam ame yiwo katã dzi abosam ɖu. Ame yiwo katã abosam le fu wɔmea, Yesu da gbe le wo ŋuti elabena Mawu li kpli. Eye Yesu ele gbɔ le afi ma nèle egbea. Enu yi wòwɔ tsɔ va yi, nu yi wòwɔ va yia, ele wɔ ge gbe. Ele edzi ekpɔtɔ ɖanɔ wɔm eye nukunu, nukunu dzila ye nènye. Ame yi le dzi nukunua ye nènye eye asu asiwò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Na dɔyɔyɔa nakɔ asi yi dzi. Wò yi ke le dzi gaɖeɖe, wò yi ke le dzi xɔxɔple, wò yi ke le dzi Mawu ƒe dɔmenyonyo. Mawu ƒe dɔmenyonyoa kplɔna mí yina ɖe dzimetɔtrɔ me. Aƒetɔa elɔ̃ mí eye wòyɔna dɔ mí. Ela se wò gbedodoɖa. Ne le se amen mamlɛtɔa, ne míeyɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ míaƒe Emmanuel, míaƒe dɔyɔla, ne le se míeyɔ eƒe ŋkɔ koa nànyae be eva eme na ye eye ɖaseɖiɖi ge ɖe nume na wòe ma. Ɖe nèsɔ gbea? Fofo, míede akpe na wò fifi la ye míeyra ŋkɔwò. Mawu nyui ɖe nènye. Mawu nublanuikpɔlae nènye. Mawu, wò amenuvevea esɔna gbɔ dzina ɖe edzi gbe sia gbe. Medo gbe ɖa ɖe ame sia ame ke le to dzi, ame sia ame ke le radio dzi ve, ame sia ame ke le le didiƒe le dukɔ sia dukɔ me. Medo gbe ɖa Aƒetɔ bena wò dɔyɔyɔ ƒe ŋusẽ kako ma ne ɖe zɔ ne wòasra le agbe sia agbe me fifi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. Fuwɔame ɖe sia ɖe, xaxa ɖe sia ɖe mede se na wò do go le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dɔléle ɖe kpekpe, nuxaxa ɖe sia ɖe mede se bena xɔ dɔyɔyɔa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, ame yiwo enuxaxa magakpɔtɔ anɔ wò dukɔ ƒe agbe me o. Fuwɔame makpɔtɔ ati wò dukɔ ƒe agbe me o. Eye wo katã nye gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe fuwɔame. Wo katã ami sisia negbã wo gudugudu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míekɔkɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ ɖe dzi bobobo. Míekɔkɔ Emmanuel ƒe ŋkɔ ɖe dzi. Míekɔkɔ míaƒe dɔyɔla ƒe ŋkɔ ɖe dzi eye míenyae bena afi sia afi yi ke woyɔ yeƒe ŋkɔ le la, dɔyɔyɔ vana afi ma, gaɖeɖe vana afi ma eye katutu blibo nɔna afi ma. Gaɖeɖe blibo vana me le afi ma. Aƒetɔ ka asi agbe sia agbe ŋuti. Aƒetɔ wɔ dɔ le agbe sia agbe me. Yɔ dɔ dɔnɔ fifi laa. Naɖe ga me yɔ abosam te ɖe anyi aɖe gawo eye a aboyome ɖe sia ɖe nexɔ katutu eye na bena vevesese ma yiwo katã le woƒe ŋutilã me, ŋutilã ƒe teƒe ɖe kpekpe na bena dɔléle mawo nedo go le woƒe ŋutilã me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Akpe na wò Aƒetɔ, akpe na wò Aƒetɔ, eva eme le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Aƒetɔ la ewɔe vɔ. Eɖe xaxa wòadzo, eɖe dɔléle wòadzo. Aƒetɔa ƒe nukunua eva me. Dɔyɔyɔ va me le agbo me. Ewɔe na wò do ɖokuiwò kpɔ.